kơ kuai anai gơdah yơh ayŏng ah. Yơh đa mai kơ anai. Mơ̆ng kơ anai 20 mơnit lĕ lah. Kơ kuai lŏ. Kơ kuai yơh mơ̆ng kơ anai gơdah yơh ƀuh ta. Ƀu. Hiư̆m lĕ, ih ngă hiư̆m pă lĕ, ngă tĕk đah anŭn nè. Kơ tĕk hĭ nă kơ ñu kiăng phat kơ anai, kơ phat kơ anai yơh nă. Ƀai. Ƀing ai, hmư̆ nă kuai anŭn, ră ruai anŭn hĭ ta kơ hmư̆. 20 mơnit hơnai, kuai hơnai 20 mơnit lah, ruai tơ ayŏng ta lăm pơpă anai. Ngă đah. Ngă yơh. Ƀai. Hiư̆m pă. Ka mơ̆ng gah djơ̆ rai mơyun ta, dah răng anai. Djai. Ok, anai, bơni ih lu ayŏng mơ̆ng anai, tơruă ruai ayŏng adơi ta ƀiă, kơ tơlơi yơh lĕ mơ̆ng anai kơ kuai lăm mơ̆, ñu gơdah hĭ ayŏng ah. Kơ tơlơi ƀu klă ôh. Anŭn tơlơi ruă ruai kơ bruă ayŏng adơi ta, đa lĕ pô dih, đa lĕ pô anai, hăng tơlơi geh găl pô phŭn pô lŏn tui ră anai, tui ƀing ayŏng adơi ta met wa ta nao pơ dih, añ ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Tui ih ƀuh, tui ruă ruai ih thâo mơ̆, kơ tơlơi yơh lĕ kơ bruă, lĕ tơpul anai ƀơi tơpul dih hiư̆m pă lĕ, tui ta ƀuh đa lĕ ƀu brơi pơdah kơ anŭn tơpul Yuan ôh, hiư̆m pă tơlơi ñu mĭn anai yơh. Ăt gleh mơ̆n tơlơi ta pơmĭn, yua dah anŭn, ƀu brơi pơdah ôh, tơring kơ Yuan anŭn, yua dah anŭn. Đa čô, ta ƀu dưi nao pơdah mơ̆n, đa Yuan, tơ anŏ anai anŏ dih, ta ƀu dưi pơdah ôh, ta mĭn anŭn. Ăt gleh mơ̆n ta pơmĭn. Ta čang, truyền thông ta đĕ djŏp anŭn, chương trình răng tơ mơ̆n anŭn. Truyền thông răng mơsĕ mơ̆n, čar anai čar dih tơdah ta thâo hiăp lŏn, ta brơi anŭn, tơlơi pơhiăp ta djŏp mơnih anŏ yơh tơ mơ̆n anŭn. Brơi arăng thâo, čar pơ pă arăng khăp pap ta, arăng djru ta, tơ mơ̆n anŭn. Anŭn kơ. Yuan, đa djru ta mơ̆n, ƀơi, Yuan đa ƀu djru ta, tơ mơ̆n anŭn. Yơh, yơh. Leh Jrai đa kar kaĭ mơ̆n, Jrai ta đa djru ta, đa ƀu djru ta, lŏ kơnuă arăng mơ̆n, tơ mơ̆n anŭn Jrai ta, ƀơi. Đa pơ Mi, tơkrah, kơnuă, tơkrah mă bruă đĭ čar. Đa Thái Lan, tơkrah, nao kơnuă, tơkrah bruă đĭ čar, tơ mơ̆n anŭn, ƀơi. Đa pơ plơi đa, Jrai ƀai, anŭn. Đa lŏ Yuan đa pơ anŭn, anŭn. Yơh lah. Anŭn hiư̆m ta, yua hơget Yuan ăt djru ta mơ̆n tơkrah djru ta, tơkrah djru pơ kơ ñu. Ƀơi, yua hơget ta hiư̆m pă ta thâo huĭ, yua hơget ta ƀu čang pơdah, anih anŏ Yuan, tơ mơ̆n anŭn. Yua hơget soh ñu. Tơdah ta thâo tơlơi blŭ lŏ arăng ta nao, djŏp anŏ mơtam, tơ mơ̆n, tơ mơ̆n anŭn. Yơh, yơh. Anai ƀu brơi pơdah hiư̆m pă. Mă bruă kual hơjăn. Hiam. Yes, hiam dŏ. Yơh, yơh. Ta hrăm mă bruă hơjăn ta. Rơngai hơjăn ta pô. Mă kual hơjăn ta pô. Brơi tơlơi truyền thông ta lĕ, đĕ yua djŏp. Yơh, yơh. Anŏ anih anŏ. Yơh. Yơh lah. Tơ anŭn ta mă bruă wĕ. Ta čang mă bruă ta hmâo tơlơi rơngai. Čang mă bruă, čang hmâo tơlơi rơngai mơ̆n. Truyền thông ta ƀu đĕ yua, leh anŭn kual hơjăn čô ta dah anŭn kơ anŭn ih rŏ. Ƀu hmâo păk măng ôh, pô. Anŭn hă, hiư̆m thâo dưi. Ih hmâo tơlơi anŭn ih ƀuh anŭn tơlơi dŏ anŭn. Tơlơi anŭn ƀu hmâo anai yar ôh. Yơh lah. Sa tŭ thŭn mơ̆ng anai rŏ mơ̆n, yua kơ ta răng anai đôč, hlăm ƀu hmâo ôh. Leh anŭn dŭm anŭn, anŭn đa krư̆ kơđŏl đôč lah, anŭn ƀu hmâo păk ta, rŏ mơ̆n anŭn. Anŭn yơh. Mă kual hơjăn ñu pô, ñu lĕ ñu dưi pơhiăp mơ̆ng Mi. Ƀơi. Dưi pơhiăp mơ̆ng UN, dua ta anŭn, UN hiư̆m thâo mă bruă lĕ. Hiư̆m thâo mă bruă. Anai hiăp mơ̆ng Mi, Mi, UN mơ̆n, hiăp UN, UN, Mi mơ̆n, tơ mơ̆n anŭn ƀơi. Yơh, tơ mơ̆n tơ anŭn anŭn. Lah. Hiư̆m thâo dưi. Leh mơ̆ yơh, truyền thông đĕ yua tar ƀar, ta thâo hiăp tơlơi, lŏ tơlơi kơ rah čar anai čar dih, tơ mơ̆n anŭn hă. Anŭn ta lŏ thâo pơhiăp, anŭn hrup yơh Yuan anŭn. Djŏp čar ñu dŏ ƀơi. Truyền thông ñu lŏ yơh anŭn. Tui kâo ƀuh anai ayŏng ah. Tui kâo ƀuh lĕ ană ƀôn sang ta anŭn pran jua ñu met wa ta pơ ih anŭn lĕ pran jua ñu khăng lĕ kơtraŏ. Yua dah ta ruai lu wơ̆t rŏh ta Yuan. Pơ ih ƀu nao pơdah mơ̆ng truyền thông Yuan, ƀôdah truyền thông anai dih anŭn. Ih kơnơ̆ng nao pơdah čô Mi đôč hiư̆m pă Yuan ñu thâo mơ̆ hă. Leh dơ̆ng ih kiăng tar ƀar lŏn ala anai kiăng mă tơlơi soh Yuan anai yơh, ƀơi biă nao phat kơđi. Pô Mi lĕ, djơ̆ yơh nao pơ Mi, Mi lĕ pô phat kơđi ta. Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu nao mă lŏn ta ôh, mă krư̆ ta ôh Mi. Mi lĕ ta tơki kơ ñu phat kơđi pơ kơ ta pơtlaih ta hăng Yuan. Tơlơi soh Yuan lĕ ta khŏm pơdah yơh. Ta lĕ ƀuh pơ Yuan kâo ƀu kiăng pơdah tŏng đai Yuan. Kâo pơdah tŏng đai Jrai ta đôč. Pơ Jrai ta gơ̆ hơbĭt anŭn arăng thâo mơ̆. tơlơi Jrai ta hă. Hiăp tơlơi Yuan rah, tơlơi Đê rah, tơlơi Bahnar rah, djăp anŭn arăng thâo, anŭn lah. Dah ih thâo tơlơi Prăng, ih hiăp tơlơi Prăng dơ̆ng. Anŭn kơ ih nao, yua Yuan anai ñu truyền thông ñu mơ̆ng đưm dih ñu ƀuh tar ƀar lŏn đa ñu pia. Tui kâo hăng ih anai tơlơi ruă ruê anŭn, truyền thông Đêga ta anai Jrai News Free anŭn lĕ anŭn. Ñu đuaĭ mơ̆n, đuaĭ khả năng tơlơi đưm mơnuih thâo Jrai, mơnuih thâo Đê, thâo Bahnar anai thâo mơ̆ ta hiăp anai yơh. Ƀu Yuan ñu thâo, mơ̆ Yuan ñu lĕ gơ̆t ƀing anŭn hiăp, ñu ƀu thâo. Anŭn anai ƀuh ta hmâo ta bơni Ơi Adai mơ̆, ta ƀuh anŭn mục sư Y Hin, hăng Y Suă Y Ban, tơlơi ñu tlê brơi kơ tơlơi kơnap, hlâo dih anŭn, Ksor Hip, Mă Hiu. Nao ruă ruê brơi kơ ƀơi anŭn, Đài Á Châu Tự Do anŭn sa tơlơi yôm kơ abih bang ană ƀôn sang ta tơlơi čang rơmang. Ñu thâo, ƀing thế giới anai thâo yơh. Yua mơ̆ng Đài Á Châu anŭn lĕ ñu hmâo dịch tiếng Anh anai, tiếng Pháp anai, tiếng Mỹ anai, tơlơi tiếng Thái anai, djăp thứ tiếng ñu dịch abih ñu. Dịch anŭn tơlơi ta pơhiăp anai. Tui kâo hăng ih có thể ñu dịch tơlơi Yuan đôč. Biă đôč ñu dịch tơlơi Mi. Tui anŭn. Anŭn ta hmâo ană kơnang. Tui pơ ta lĕ ƀu kiăng ôh, anŭn pơdah ƀơi truyền thông arăng anai dih anŭn. Tơlơi anŭn ƀu hmâo pha ria ôh. Tui pơ kơđen tlŏp hĭ kơ mơ̆ng thŭng. Kơnơ̆ng ñu yơh, krư̆ hĭ măng anai yơh, mơguah pơbŭ, tlam pơbŭ. Anŭn lĕ yơh. Kâo lăng ƀu găl ôh, tơlơi hiăp anŭn. Biă lah. Ta tui apui anai ta kiăng arăng đah yơh anŭn yơh. Ih mơ̆ ih tui apui, tui apui elektrik anai, ƀôdah apui tian anŭn. Ih tui apui kiăng đah, ih tui apui. Ƀu djơ̆ tui apui kiăng tlŏp hăng thŭng dơ̆ng. Ñu ƀu găl ôh. Yơh, yơh. Anai pran jua kơtraŏ anŭn tui ƀu dưi lah, ta khŏm plih yơh. Ƀuh mơ̆ng kơ ta hăn Đêga, kơ ta mơ̆ng čar Việt Nam ta. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ta pô, yua dah anŏ dân tộc bản địa ƀuh. Kơmơi Krŏm ăt bản địa mơ̆n, dân tộc bản địa mơ̆n, găn Čam ăt đấu tranh čang hmâo kơ ta, čang arăng chấp nhận jing dân tộc bản địa mơ̆n ƀuh, mơ̆n hă? Ơ lah. Kăn Hmông dơ̆ng ăt đấu tranh čang hmâo dân tộc bản địa dơ̆ng mơ̆n tơ mơ̆n anŭn ƀuh. Lĕ ta dơ̆ng ăt đấu tranh čang hmâo bản địa ta mơ̆n tơ mơ̆n anŭn anai. Yuan chấp nhận ƀuh. Anŭn yơh. Ƀing klâo pă, kơnung klâo pul anŭn ƀuh. Tơdah ta thâo hiăp Kampuchia, ta pơdah truyền thông Kampuchia ƀuh. Mơ̆ng YouTube ta Kampuchia ñu hmư̆, ñu hơget ñu thâo djru, ñu djru ta. Anŭn hă? Gah anŭn kơmơi lăk lŏn Čam anŭn. Čam anŭn. Tơdah Čam ñu thâo, tơdah ta thâo hiăp Čam anŭn ƀuh, Čam ăt djru ta dơ̆ng mơ̆n tơ mơ̆n anŭn hă? Ơ lah. Hlơi pô ñu djru, djru yơh, hlơi pô ƀu čang djru, ta ƀu ră ôh ƀuh. Kăn Hmông anŭn, tơdah ta thâo hiăp Hmông anŭn, Hmông ăt djru ta dơ̆ng mơ̆n tơ mơ̆n anŭn ƀuh. Anŭn yơh. Tui anŭn ta hmâo truyền thông lu, tui anŭn yơh ta mă bruă lĕ ngă đấu tranh giành lại bản địa ta lĕ. Anŭn ta ƀuh. Anŭn, anai ta kual hơjăn ta đôč, anai gah tơlơi hơget ƀu hmâo arăng gum djru ta, hiư̆m ta thâo hmâo đĭ kơyar lĕ. Anŭn. Ta čang sa huă anai ta, tơdah arăng wai kinh tế ta ƀuh. Tơdah ta rơngiă ană plơi pla ta ƀuh, rơngiă kinh tế ta ƀuh, hmâo tơlơi truh tui anai tui adih. Ta rơkâo hăng Kampuchia, Kampuchia, ta ƀu thâo hiăp Kampuchia, ƀu hmâo truyền thông ta ƀuh. Kampuchia mơ̆ hmâo čih rơkâo, ta ăm hlâo dih truh ƀơi anai ƀuh. Čih ƀơi Việt Nam. Čih mơ̆ thâo djru čih, ta ƀuh anŭn ƀuh. Kơ ră anai Hmông, Hmông mơ̆ ta čang čih djru sa huă lah, ƀu tar bras tui anai dih. Kơ anai, Hmông ră hiư̆m ƀu hmâo ôh čih rơkâo ƀuh. Anŭn hă? Hiư̆m thâo djru čih dơ̆ng lĕ, anŭn hă? Čih rơkâo năm hlâo hlâo kâo, anai čih anai kơ ră wăt hiư̆m thâo hmâo. Mơ̆ ƀu, mơ̆ mơnuih biă mơ̆ tăng kơm sa huă mơ̆ ƀu hmâo ôh brơi čih kâo mơ̆. Anŭn hă? Djŏp mơta ta khŏm hmâo truyền thông lu, truyền thông. Samơ̆ ta mă bruă kual, čang mă lĕ lŏn čar thâo pơdah čang tŏ lĕ bản địa ta, anŭn ñu phara ƀuh. Truyền thông ta pơhiăp, khŏm pơhiăp mơta ƀă. Ƀuh. Hiăp čat anai, hiăp čat adih, khua mua ta tŏ mơ̆n ƀuh. Khua mua ƀuh thâo mă bruă, ta ră bơni kơ ñu yơh. Mă bruă hiam, ta ră bơni hiam yơh. Mă bruă ƀu hiam, khŏm ră yơh, ñu ƀuh yơh, ƀuh. Khŏm dah kơ ñu yơh mă bruă hiam phŏ ta thâo djơ̆. Anŭn djơ̆ hơdră yơh. Dah anŭn djơ̆ hơdră anŭn, ih ngih hiam. Pral kơ la anih kơyar. Dah bruă ƀu djơ̆ anŭn hrup ñu pĕt phui črăp mơ̆ng thŭng kơ la, ih ră anŭn la, ƀu mơ̆ dŭm mơ̆ng amăng sang ôh, ƀuh. Ƀu thâo ƀuh ƀă rơđah. Anŭn. Yơh, ñu krư̆ kơđŏl lĕ. Anŭn, ƀuh. Kơ ñu ră ñu yơh bruă djơ̆ ñu kual hơjăn ñu pô, anŭn tơ mơ̆ anŭn hă. Ñu ƀu thâo krăn ôh. Hă. Tơdah gơñu rơgơi ih mĭn, tui hloi kâo pơmĭn, ƀuh. Ta ai bro anŭn, jing yom, dơ̆ng mơ̆ng kâo truh ta Mi, kâo hmâo tơlơi pơmĭn, ta ai bro đôč, anŭn hă. Anŭn kâo ră nao kơ ai bro anai. Tui hloi yơh dah, brơi dah ayŏng adơi ta mơ̆ng, kơ dah ih ƀu hmâo tơña mơ̆n, yơh ră nao ai bro. Ai bro lĕ mơ̆ng đưm dih. Mơ̆ng mơlŭng kâo truh pơ čar Mi anai mơtam yơh, yơh dah. Lĕ kâo hă, khua mua Mi anai, UN anai, yơh dah, hă, ƀă. Ƀuh ñu mơ̆n adar mơdih anŭn, Carl Regan anŭn. Gah anŭn, Yă Sara anŭn, ƀuh, gah Macham Khăp anŭn, đơ, tơmŏ anŭn hă. Ƀing dua ñu anŭn, đơ, wai lăng amăng trại Bản Lung ta. Hă. Gah anŭn ñu ră anai mă tăt ba ră jih yơh, ƀơi anai, ba anai hĭ pơ anih anŏ ai bro anŭn. Hmâo Mi đơ mă bruă ƀơi anŭn, anŭn hă. Anai yơh jih dŏ anai wa, mă bruă kơ anai yơh, xây dựng kơ anai yơh, anŭn, tơlơi hơdip jih kơ anai, anŭn hă ƀuh. Anŭn yơh ta pơdơ̆ng yơh gŭ store pơtơ̆ng, kơ kâo tơ̆ng pô lĕ, sang čơ mia ta, sang mia, sang sĭ mia tơ anai dih ƀuh. Ta thâo pơgrô čan, ta thâo kinh tế ƀuh. Ngă kơ anŭn yơh, tơmŏ anŭn ƀuh. Anŭn, ră tơdah ta mơnuih ƀiă ta ngă, Mi brơi tơnah ƀiă mơ̆n, tơdah mơnuih lu kơ Mi ăt brơi tui tơnah lu prŏng tui mơ̆n, tơmŏ anŭn hă. Anŭn Mi sang năp jao laih ta, ta hơbĭt mơ̆ng Mi laih. Tui mơ̆ng khua mua ta anŭn, ƀu čang ôh, ƀuh, anŭn hă. Ñu ră anŭn brơi mă tơnah ôh kĭ brơi mơi, ƀuh, tơdah Mi kĭ brơi ñu, hiư̆m Mi thâo tui dŏ hơbĭt mơ̆ng ñu laih. Ƀuh. Yơh, yơh. Anŭn anai. Ñu ră anai brơi kĭ mơ̆n anai tơnah anai, jao klom thom brơi kơ mơi yơh, anŭn mơi, ih ră anai tơnah kơ mơi hiư̆m thâo. Yơh, ih hla ar ih kă kĭ. Tơdah anai kĭ hla ar anai lĕ ƀuh, hrup ta blơi sang. Jing hiư̆m ih năm klai mơ̆n sa blan rơma năm ƀô̆, ƀôdah 10 ƀô̆. Sa blan, anŭn mơnuih ƀiă mơnuih anŭn, ƀuh. Kơ ăt ih anai hlơi mơ̆n tơnah anŭn, ƀuh. Anŭn hă. Mi čang wai ta, čang pơgơ̆r ta, tơdah ră ñu jao laih, tơdah Mi jao brơi sang, lŏn tơnah anŭn lĕ brơi kơ Đêga ta ñu kĭ laih hră hla ar anŭn. Laih Mi đĕ, čang ta dŏ čang păn ta lah, Mi hiư̆m thâo djru dơ̆ng. Biă lah, djru yơh. Mi ƀu čang kĭ ôh, ƀu čang brơi ôh, khua anai, khua adih hră hla ar anŭn. Tơdah anŭn sở hữu anŭn ƀuh, đất đai sở hữu git găt anŭn ƀuh. Anŭn hă. Mi ƀu čang brơi ôh, Mi čang dŏ kuar, ih dŏ kuar ta. Ƀu čang kĭ brơi kơ ñu ôh lŏn tơnah anŭn. Mi thâo krăn laih. Tơnah anŭn, mơi, tơdah mơi kĭ brơi jih, jing ƀơi đač yơh, tui hăng kâo pơmĭn tui anŭn. Lĕ dơ̆ng wai jih dơ̆ng mơ̆. Anŭn hă. Kăn rĭm khua mua, lĕ kơ đĕ kơ đĕč ta pơ mơ̆ng anŭn sa lĕ čang prăk, Mi ƀơ̆ng prăk, ñu ră anŭn lah. Mi ƀơ̆ng prăk, lĕ yŭng ta, ñu ră anŭn hă ƀuh. Ñu ƀu thâo krăn tah ñu anŭn, Mi djru ñu tăng pĭt, ñu ƀu thâo krăn ôh, ƀuh, anŭn hă. Mi čang dŏ hơbĭt ñu, ñu ƀu thâo. Mi čang brơi pơdơ̆ng hơget kơ anŭn. Năng tơdah kơ ñu rơgơi lĕ, ta hmâo laih hrăm hră ƀuh. Hrăm tơlơi Rơđê ƀôdah hrăm tơlơi Jrai. Anih anŏ anŭn mơ̆n, ƀuh, sang hră ta, ta hmâo anŭn hă. Ta čang yua kơ ƀing luật sư anai, luật sư adih, thầy anai, thầy adih, ta hmâo anŭn năp ta, anŭn, ta hmâo anŭn lĕ. Anai hlak kơ ñu ƀu pơčah nao čang hơnơ̆ng, ră čang Mi ƀơ̆ng prăk, đĕ gah dơ̆ng, Mi ƀu kĭ brơi ta ôh hră hla ar, ta hmâo anŭn, kơ dah tơnah anŭn, anŭn hă, hrup thẻ đỏ hrup găt ta hmâo anŭn ƀuh. Ƀu pơčah ôh brơi ta anŭn hă. Anŭn hiư̆m ta thâo ƀuh. Anŭn khua mua anŭn kơ yua dah mlŭk bơbih ƀuh. Anŭn hă, tơdah anŭn, anai ih năng truh kơ anai anŭn, pô lĕ tơlơi hrăm čư ta pô hmâo lĕ, tơlơi Jrai ta pô hmâo. Tơlơi Rơđê ta pô hmâo thống nhất lĕ. Yua kơ ñu ƀu hmâo tổ chức, ƀu hmâo pơgơ̆r kơ anŏ anŭn, ƀuh dah. Sang hră ƀu hmâo, anŭn hă. Hmâo mơnuih thâo pơthâo tơlơi Rơđê. Ƀuh lah ƀu hmâo sang hră, ƀu hmâo anih anŏ hrăm hiư̆m thâo. Kăn ñu čang hmâo tơlơi rơngai ră anai, kăn tơlơi hơget ñu čang pơhiăp tơlơi Mi, hă tơlơi Yuan, hă tơlơi Jrai. Ƀuh yơh. Ñu kăn čang hiăp čih anŭn, čih čua hră hla ar ka tôm nŭm mơ̆ tơlơi anŭn Jrai ƀôdah tơlơi Rơđê ƀuh dah. Anŭn hă, ñu ƀu hmâo thống nhất ôh tơlơi anŭn, ƀuh. Yua kơ lĕ, yua kơ ñu ƀu hmâo nao mă bruă pơ ai bro. Tơdah mă bruă pơdơ̆ng mơ̆ng Mi ngă bruă kơ ñu anai. Tăm plŏng mơngăt ôh Mi lĕ yŭng ñu, ñu lĕ yŭng Mi. Anŭn hă, ƀuh. Mi dŏ su prăk tăk, djru kơ dah ai bro anŭn, yua ƀing mă arăng mă bruă kơ ai bro. Laih anŭn Jrai ta dŏ su prăk tăk, djru mơ̆ng anŭn dơ̆ng mơ̆n tơ hmâo anŭn, Mi čang tơ anŭn. Tơp ta ngă hơget ta pơdơ̆ng jih jang anŭn, hrup ia kơ Sài Gòn ƀuh. Ƀuh. Kơ ñu hmâo čar kơ ñu pơ anai dih mơ̆n ƀuh. Ta hmâo anŭn, tơlơi hơdip ta pơ anai mơ̆n, ta hmâo anŭn hă. Ta ƀu hluh rang samơ̆ ta khŏm ngă čă tui ƀiă ƀiă anŭn. Anai, anai hrăng lah, kơ ai bro anŭn yom đôč anŭn hă. Yơh, arăng Mi kơ ba rai, ba rai, anai hŏ tơlơi hơdip dih hŏ, ƀuh. Mă lĕ anŭn. Tơ mŭk yă Sra anai gah anŭn khol rơgơ̆n, ñu UN ba rai anai nŏk jih anai. Anŭn hă ƀuh. Anŭn jing kâo dŏ čeng mơ̆n anŭn yơh, kâo nao dơr tơ ƀuh, George Clark djai, ƀuh, Ice Brown, kâo nao mơ̆n, anŭn hă. Gah anŭn khol rơgơ̆n djai, kâo nao mơ̆n, nao dơr mơ̆n. Yua hơget lĕ kâo dŏ dơr tơlơi hiăp ñu anŭn, ñu ba anai anih anŏ anŭn, anih anŏ yom, anŭn hă. Yom tơlơi hơdip ta. Ih năng ră anai dŭm khua mua leng kơdĕ đĕ ta mơ̆ng Ice Brown. Hơget ñu ta ƀơ̆ng, mơ̆ dah ñu kơdĕ đĕ anŭn. Ñu lĕ, mơi čang tui Mi lĕ tui Mi, ƀơi ñu đĕ lĕ mơ̆ng Mi, hiư̆m ñu ta hmâo hơget dơ̆ng. Ƀơi anŭn anŏ Mi lĕ. Anŭn hă? Djơ̆ Yuan ôh ƀơi yơh. Mi čang tui wai kơ ñu, ñu đĕ lơi. Mi čang tui wai kơ ñu, đĕ lơi mơ̆ng Ice Brown ƀơi. Djai biă. Djai ană Jrai dih. Ih năng ôh ră Mi lĕ yŭng Mi ƀơ̆ng prăk. Mi ta ñin ƀơ̆ng prăk, ta mơ̆ ƀơ̆ng prăk, arăng dưm brơi hĭ anŭn prăk, pơ ñu ƀăng anai ta. Tơdah ta ngă hĭ sang ta, kơ ta rơkâo hĭ ñu. Ta mơ̆ rơma ƀô̆ ta, ta mơ̆n hă. Kơ ñu mă brơi ta rơma ƀô̆, ta mơ̆n anŭn hă. Kơ ta prăk ta, tơdah ta hmâo ta wai čah anai ha ƀô̆ dơ̆ng, ta mơ̆n anŭn hă. Anŭn hă. Kơ ñu Mi dah su prăk dơ̆ng mơ̆n, prăk ta đĕ anŭn dah nŏng pơ Mi dih yơh, ta mơ̆n anŭn hă. Kơ Jrai ta lĕ ră Mi yơh ƀơ̆ng prăk tơm ñu yơh, čih dŏ anăn ta anai ñu rơkâo prăk, rơkâo prăk. Tất nhiên anai ta dŏ Mi hiư̆m ƀing anŭn lĕ, ta mơ̆n anŭn Mi djru ta lĕ. Mi djru ta anai, tất nhiên ñu ngă tui anŭn kơ, anŭn hă. Ta kơ pơdơ̆ng sang kơ ñu răng djru ta lu lu prăk mơ̆n ƀuh dah. Anai kơ arăng yua dah abih bang khua mua anai, ta ŏng đưm dih anŭn lĕ yua dah leng mlŭk čŏ đĕč anŭn hă. Pă đơi ră. Ƀu thâo plih ôh. Mă pran jua mơ̆ng plơi kơ ñu ta. Anŭn yơh, dŏ đing arăng ƀơ̆ng prăk. Ñu pơ Mi dŏ lĕ arăng ƀơ̆ng prăk, arăng kiăng djru brơi ta lĕ arăng ƀơ̆ng prăk. Yơh kơ thâo găl anai. Hiư̆m lĕ. Yơh năng, mơ̆ arăng kĭ brơi ñu tơnah anŭn ƀuh, tơnah anŭn ƀuh, tơh mơ̆ 10 héc yơh. 10 héc anŭn jing 10 ƀô̆ mơ̆n sa blan. Anŭn hă ƀuh. Ƀơi yua hơget ñu tăng tla, yua hơget dơ̆ng. Anŭn tơdah arăng kĭ brơi ñu. Anŭn hă. Anŭn hơget ƀu mlŭk mơ̆n, kơ ñu ră anai kĭ ƀơi mơi wă, kĭ ƀơi mơi wă, tơh mơ̆n anŭn hă. Kĭ mơnuih ñu yăm sa čô ƀu hmâo dŏ pơ anŭn, hiư̆m tăng tla sang, akar sa blan sa pluh ƀô̆. Anŭn hă. Anŭn hă. Anŭn kơ yua ƀing khua mua mlŭk ƀơi lah. Mi čang dŏ kơ ñu, ñu ƀu thâo krăn mơ̆n, ƀuh. Anŭn hă, Mi čang wai kơ ñu, ñu ƀu thâo krăn mơ̆n. Anŭn hă. Djai biă. Anŭn khua leng, hŭp ham prăk kăk sa đôč anŭn leng, anŭn kơ mĭn anŭn anai. Khua hơget anŭn anai. Ƀuh. Anŭn ayŏng bơni ih lu ayŏng. Anai, 7 mông, 17 mơnit kơ ñu tăt hĭ kơ. Lah hiam ƀă. Bơni lu, hă.